Ntawm no hnub no kuv niam tsev yuav los qhia txog tsob tshuaj no na. Tsob tshuaj no nws yog ib tsob tshuaj zoo zoo kawg li. Tsob no no ces peb hu ua tshuaj qab zib no xwb os, tsis paub tias xyov luag lwm tus luag ho hu li cas. Tiam sis yog peb ces peb hu tshuaj qab zib no xwb. Tsob no yog ib tsob tshuaj zoo zoo uas mob plab hlauv plab txiav no na yom. Es mob plab hlauv plab txiav ntawd no ces nws txog txog siav, noj tsis tau qab zib, nws txog txog siav nws hnoos hnoos. Yog hais tias koj tsis paub tshuaj ces nws mob ntev ntev ces nws yuav daj daj ntseg no na yom. Ces muab tus tshuaj no, muab tus tshuaj no coj los tso tsoo ces cia li qhwv li ntawd los kuj tau, muab tso tsoo ces muab coj los qhwv. Yog hais tias muab tsoo es cia li qhwv li ntawd es yog nws tsis hauv no ces koj ho muab tsoo es muab xwv, muab xwv es coj los qhwv sov so, ces nws yeej yuav tsum zoo xwb na. Tus tshuaj no yog ib tug tshuaj zoo zoo kawg, peb ib txwm cog puag thaum ub los, ib txheej cog dhau ib txheej, ib tis cog dhau ib tis, los txog rau peb cov xeeb leej xeeb ntxwv tam sim no los peb kuj tseem cog qub qees yeej tsis pub poob li. Vim rau qhov tias tej tshuaj zoo zoo no ces yus yeej yuav tsum khaws nraim cog nraim thiaj li yuav tsis pub poob mus. Yog hais tias koj muab ua poob lawm ces ceeb ceeb laj mus nrhiav tau los li na. Yog hais tias leej twg twb ho paub lawm thiab muaj lawm los kuj tsis ua cas, yog hais tias cov ho tsis tau muaj thiab tsis tau paub los kuj mus nrhiav los cog. Xab maim no ces cov me nyuam tshiab xab maim no ces nws tsis tshua paub tshuaj ntsuab lawm. Tej tug mus nrhiav kws tshuaj ces kuj zoo, tej tug nrhiav ces kuj tsis zoo, ces yuav tau los siv tej niag tshuaj ntsuab no rau mas thiaj li yuav zoo. Yog leej twg ho tsis tau muaj no los kuj mus nrhiav los cog. Cov no mas kuj tsis paub hais tias tom tej hav zoov puas muaj na. Tas li kuv paub los mus mas peb yeej ib txwm cog ces kuj tsis paub tias tom tej puas muaj yom. Ces yog yus tej qab vaj tsib taug muaj lawm ces yus yeej tsuas paub hais tias yus muaj no xwb, tsis paub hais tias xyov tom tej hav zoov puas muaj no na. Yog leej twg ho xav toob kav los yog nyob ze kuj hu tuaj rau kuv, tuaj nqa mus cog los kuj tau ib yam nkaus na. Tsob no yog ib tsob zoo zoo kawg, yog leej twg tsis tau paub kuj noog los yog tias kuj nrhiav cog mus thiaj li tau siv os.